Ji, amir sáb, ehón kissú onno mouzu loire 5 nombor maze añí onore sowal goijjum. Ze El Jamator zoriya ARSAr beci beci bodnam ódde dehá zar. Íba óilde ARSAr kissú komandar ókkol yaba tablet sodori gorer, héndilla aró dhoil dhoil elzam ókkol asé. Iginor mutallek one ki hoiba de? Añí añár Rohingya báindore, ziba ehón sual añárar komandar ókkolore laiggé asé, yiánor mutallek añí hoiyum, yiánor mazé añár dil beci perecan. Kiyólla buli hoilé añí, onora zodi añár furan kilip faiyó de óile, fúinno de óile, yián onorattú monot táibo. Añí hoilam de, ARSAr uggwá lidar boniyóre, uggwá zimmadar boniyóre, Borma zalem military government e kélaibo de, ér bútore beci uggwá boro kéla kélaibo añára loiyóre, yaba tablet añárálla azab, ibá zibá niki hálakotor sabab bone de uggwá ciz asé, ibá waba, ibá añáráre félai dibo, añárar koumor bútore ibá am gorí dibo. Óde óde 2 bosór, 3 bosóror bútore híba gorí diyé. Toi híba gorí diyé, íba gorí baade, íbar óre dhoilla bodhoilla ilzamat íba añáráre lagaibálla kucíc hone goijjé hoilé ódode Borma zalem military government e tar agent ókkol lagai diyé, beci dhoilla agent ókkol asé, kissú Rohingya agent asé, kissú Rohingya agent no fare de óile ar kissú oinno dhoilla agency ókkol asé, zinore niki ite istemal gorí óre híba gorer. Toi étolla añí yián abbaró zanaito sair, honó hálotor mazé ar Arakan Rohingya Salvation Army honó hálotor mazé ejazot nái, ar ARSAr uggwá komandar de duror hotá, uggwá mamuli uggwá membar de zodi yaba tablet gorer de óile honó hálotor mazé añárar kanunor mazé ibare ejazot nái, ek nombor hotá. Ibare soktottú sokto saza añárar óre, añárattú iba kanun banai asé, yá baade añárattú zodi honíkkar zodi gosái diya forer de óile de añára gosái diya de diyé de asé, gosái diyum de asé. Lekin honó hálotor mazé añárar kanunor mazé zeto boro iba komandar ók goi, zeto boro zimmadar ók goi, ibare híndilla añára eri diyum de híndilla nái. Kiyólla? Iba hálakotor ziba niki añáralla sabab banaiyé, añáralla rasta kúli diyé, iba de Bormar kéla. Kiyólla añára ibar mazé bizi ói giyé de óile, e neca wala ciz, ya, iba ziba niki tablet asé, ibar mazé añára gorók ói giyé de óile, añárar ziba niki nozor tar loiyóre lorai asé, ya, ibattú lariyóre, ibar mazé añárare ite gorók goríyóre dofon gorí dibar tar moksod. Ótolla buli añára zodi ibar mazé théng diyé de óile, ibar mazé matá diyé de óile, añára ibattú háti zaiyum buli yián añárattú akolor mazé asé. Alhamdulillah. Ótolla buli añára honó hálotor mazé yián añárar torfóttu ejazot nái. Híndilla aró dhoilla bodhoilla zulum gorer buli hoiyóre, aró añárar Rohingya maiyafuain loiyóre dhoilla bodhoilla ilzamat ókkol asé. Toi yián de honó sorasor golot, honó hálotor mazé ói no fare, in bilkul takriban 90 fisod, 90 fisod, 80 fisodor uore in golot ilzamat ókkol. Kiyólla buli hoilé yián onorattú zani lowa foribo. Arekkán hotá fuañti yián zanai di, añí añár fuaindóre, añár membership ókkolore añí bekkún dut loiyóre duiya, héndilla dola, saf, en hoitó saidde no. In zano onora, in hontú uçí aiccé de báiyain, in hontú feda óiye de báiyain, in uán ódode, tuñí zibá niki saf hormi dor aijja, saf hotá hoór, hín ódode híntú uçí aiccé de, in hailla ki accíl, aijja ki accíl, onora zano. Híndilla koum, hailla bínne eçe ítara ekkán cúm loiyé de yíanor raittá aigiyé goi. Ezzonottú ezzonor bíçar mazé zaiyóre, ezzonor sóole gas háiye de yíanor raittá aigiyé goi. Híndilla dhoilla bodhoilla rak ókkol táigiyé de, hín rak ókkol aiyóre aijja tuler, aijja ilzam uán lagai der. Yían ódode ARSAr fúañti zodi soillé de, zodi uggúa membar loiyóre soillé de óile, te honó ekkán duc goillé de óile, hone goijjé ARSAye. Ezzon ezzonor bóinor ene giyé goi, hone niyé, ze niyé híte ARSAr uggúa membar loiyóre, ítar loi uçók boçók accíl, íba hone goijjé, hóde ARSAye goijjé. Ar ezzone ezzonore mariyóre guri guri félaiye, hone goijjé, íba hóde ARSAr uggúa supporter hóde. Eto dhoilla bodhoilla zin niki zamat lager, sirif ARSAr fit beci dhoóñr de tolla fit baár de, yián añí zani. ARSAr fite bordac gorí faribó de tolla ARSAr fit baár de, íba hone baár de, yián buzí lowa foribó. Sirif íba Rohingya koume no, bolke Rohingya koumor mazé kessú munafek báiyain asé, kessú obuz munafek báiyain, zetará niki azadi no sá, zetará niki Rohingya koumor hók no sá, zetará niki Rohingya koumor zulumottú nilibó de yián no sá, bolke tarár iman sirif fucá, tarár iman keéngorí duniyar mazé alattú ala zindigi goríbo hín. Ótolla buli tará zodi koumoré zodi tarálla asani feda no de óile zendilla gorókottú gorók ói zagói, ítara yíanolla razi asé. Yíatolla buli hítara yíanor mazé zedún kucíc ór ítara gorér, hás gorí danawala boro boro godfather ókkol zetará niki dana besa kina goré, Dana ané, dana loiyóre ítara zindigiré banai félaiyé, hítara inor mazé bazai asé. Yá baade oinno kiccú endilla gunó kuwot ókkol asé de, takot ókkol asé, ze tará niki Arkanor inkilaboré furai félaito sar, Arkanor inkilab no sar, Rohingyar inkilab no sar, ítara agency ókkol, agent ókkol, Bormar zalem military governmentor agent ókkol lagiyóre, zodi ARSAr endilla zodi eto dhoilla bodhoilla zodi ilzam zodi lagaiyóre zodi koumor bútore zodi ítararé félai fari de óile, ítarar izzotoré, ítarar supportoré zodi félai fari de óile, añára ARSAre furai félai fán, yián tará target loiyé. Ótolla añár Rohingya koumottú zani luwa foribó. Ziín niki dhoilla bodhoilla ARSAr uore ilzam lager, yián óilde wajá, yián bibá kéla óilde Bormar zalem military governmentor itaye muktalif ciz maincóre istemal goríyore ibá gorédde. Ji Amir sáb, onolóire añár akéri sowal óilde, ehónor woktór maze Arkanor zominot Rohingyar hókollai zibá uggwá inkilab uiththé, ibáre dhoilla bodhoilla kuwot ókkole hótom goittó sar. Ei inkilab ibáre keéngori añára baki rakíyum de, ar Rohingyar hókore ducmonottú keéngori luwa asán óibo de, ibá ekká honna de. Ibá yó bicí muhím sowal bútore. Toi añí zibá dekír yián óilde añára ekkán hí rasta asé de, añára ziyán niki añárar hók loi fariyum toratori, ar zalem militaryre añára cíkas di fariyum, mari fariyum, añárar hók luwar maze foóñsi fariyum, yián óilde ki, ittihad edde ittifak. Añára zetún fán niki añárar ikhtilafore foórai no félai, añára zetún fán niki añárar zibá niki ezzone ezzonore ocánti di, yiánore maf gorí no di, toi añára honódin añárar hók ot foóñsi no farim. Añárattú sobse foóila ki, añárattú ikhtilaf foóra foribó, ikhtilaf foórai baade, yá baade boro mosola ki, añárattú maf gorí de sifot aa foribó. Zettót maze añára ezzone ezzone maf gorí diyum, ezzonor golot ezzonor golot no dóribar kucíc goríyum, ar báir golot tuwaibar agottí añáttu hottór golot asé, yián añár golotoré añí saiyum. Toi índala zettót maze añára goríyum, toi añára incálla koribottú koribor maze añára añárar target fán foóñsiyum. Ótolla bóli añárar uore hom foroz de ki, añára ikhtilaf, ziín niki moidanor maze ikhtilaf asé, yar age sowalor maze añí hoi félai, añára ziín niki moidani báiyain asé, RSO báiyain ók, yáto Islami Mahazor báiyain ók, añára ikhtilafore foórai félai, añára tebel tek gorí, añára boiyí, añárar báiyain aiyók, boiyók, añárar ziín zimmadar ókkol asé, oinno oinno tonzimor zimmadar ókkol loiyóre boiyók, boçók, zeto boçók dibo, héto dilor maze kina, hásod, yáto bukuz, yáto adawot, yáto dhoilla bodhoilla ocánti ókkol ziín asé, iín añárattú homi zaibói. Kiyólla, zettót maze boiyóre sáfai óibo, ezzone sáfai pec goríbo, ar ezzonor dil sáf ói zaibói. Toi índala sáf óite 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 añára zibá niki ezzone ezzone bordac no gorír, añára Bormar zalem military governmente ziyán añáráre target loi boi táikke, iínoré bazai diyóre keéngoríyore taráre tará mari furai félaiyum. Taráre taráre mari furai félai baiyum, yián target loi te boi táikke. Toi te targetor maze zetóto kamiyab ói zargói, te mozbut ói zargói, añára zetóto nise zargói, añára zetóto komzur ói zargói. Toi íba kiyólla, añárar ge añára bazi giyói de ótolla, añárar ge añára zettót bazi giyói goi, uiter ge uite mozbut ói zargói, añcér kettali gorér, kúci gorér, kiyólla, zomin yiánor maze íte hókdar boni zargói de ótolla. Zetóto muúmikká zar, añára furai zargói, te zominor hókdar boni zargói, añárattú bonon accíl de zomin yiánor hókdar, íte boni zargói, zibá dabi gorér, híndala yián hákikotor maze íte fai zargói. Ótolla bóliyore añárattú hár hálotor maze ziín niki añára moidani guruf ókkol así, añára zimmadar ókkol boiyí, añára ezzone ezzone ilzamat laga eri di félai. Añára ezzonore ezzonore dhoilla bodhoilla hotá, hóraf hotá hoó, ocánti hotá hoó, dilor maze toklif dede, iín hoó eri di félai. Toi zettót maze añára lidarcip ókkol zettót maze buiccúm, añára boro boro kamandar ókkol zettót maze, zimmadar ókkol buiccúm, toi añára ziín niki nizor tobkar zimmadar ókkol táibo, membar ókkol táibo, añárar boçók ókkol dekíyore oneggúne tará dil sáf ói zaibói. Taráttu ocánti ziín asé iín dilottú ni zaibói. Kiyólla añárar zimmadar ókkol zodi boi faijjé de óile añára hon en hoiyóre. Ótolla añí yián buzír de añárattú toratorittú toratori añárattú ham yián gorá foribó, añárattú ikhtilaf furai féla foribó, añárattú ikhtilaf furaiyóre uggúa mozbut uggúa añára kuwot boniyóre Bormare lorai goríbar toiyari gorá foribó. Yiánor fúañti fúañti ziín niki añárar politiks báiyain asé, tará yó, tarár bútore bicí ikhtilaf de yián añárattú hóbor asé. Uggúa tin zoinna guruf asé de, íte yó dui zoinna gurufore fosón no goré, zibá niki yar taró boro guruf asé de, yar taró gurufore, gura gurufore de no fare. Uggúa ze niki homottú hom guruf asé, híte dó boro gurufore kobul gorér no. Ótolla añí e báiyaindóre yó dawot diyum de, Allar waste onora Borma governmentor maze hoto dhoilla kéla soler hoi faro, Bormar zominor mazé hoto dhoilla politik ókkol soler hoi faro, ítarar dakhili hoto dhoilla mosala ókkol soler de hoi faro. Ére kessú oinno oinno takot ókkol uçíyore, oinno oinno takotor istemal goráiyore, añáráre ére use goríyore, añáráre use goríyore baade añáráre paper banaiyore, añára tissue paper banaiyore félai dibálla, ín báfa sinta goríyore añáráre use goríbo de, yián onorattú zani raká foribó, zibáne añára ehón wawa dir ítarare. Ótolla hár mikká onorattú nozor raká foribó, hár mikká nozor rakíyore ham gorá foribó. Yá baade añí ó báiyaindóre hoiyúm, ki hoó de, gair mutanazea báiyain, kessú báiyain endilla asé de, ítara gair mutanazea hoilé, ítara alhamdulillah, ítara koumolla ham goré, bicí mehénnot goré, lakin ítara honó ikhtilafot no foré, honó uggwá tonzimor follow no goré, honó uggwá añí e tonzimoré no hoó, bicí boro boro cóksiyot ókkol asé, nam no dóri, lekin añí tarare yó aroz gorim de, rajaan, Allar waste, onora yó moidanor mazé nami aiyó, aiyó, añí baade añárar ikhtilaf, añárattú zodi ikhtilaf asé de óile, añárare bogoraibar kucíc goró, añára no boiyé de óile, honnúa báiye no boiyé de só, bái honnúa no boiyé de, bái ibáre onora contact goró, añára contact goríbolla hámica toiyar así. Ze zagar mazé só onora, hé zagar mazé añára buijjum, endilla añárar báiye no boiyé de ítarare buzó onora, onora lami aiyóre buzó, kiyólla añára bicí durot talat fori zaigói, añárare furai felaito sar. Accá, thík asé, añí yián zani onorare. Añárare honó uggwá tonzim yá duwá miliyóre añárar ARSA-re furai felai fare, yá oinno oinno kessú kuwot ókkol zin niki asé, cóitani kuwot ókkol miliyóre, bekkún miliyóre añárare furai felai. Añára furai giyói, thík asé? Añára furanor fore ki óibo de? ARSA furai giyói de, ARSA furai giyói, onora aiccó. Onorare baade ze niki goráiye, ítara onorare baki rakíbo. Onorare ítara baki rakíbo, honó halotot no rakíbo. Zetará niki onorare gorá baiyóre, añárare fura baiye, baade onorare bari asé, baade onorare fura baibo. Kiyólla? Ítara honó halotor mazé issue Arkan, ar inkelabe Arkanore honó halotor mazé ítara kobul no goré. Arkanor inkelab ibá kaim tákon, ibá kaim táikle ibá age bori zon. Hótara asé age bori zar dóile. Kiyólla yar age bekkún zedún uiththíl bekkún ki ói giyói, end ói giyói, tamam ói giyói. Lekin ibá zibá niki soli zar, ítarattú ibá keñça ói giyói. Ibá honó bicí lamba zaiyé de óile ibá to honódin hámaha hók loiyóre eri dibo de ítara. Ótolla bóliyóre mor báiyain, añára buzíbar kucíc gorí, añára ikhtilafore furai, añára milibar kucíc gorí, muhábbotore aró zomai, ezzonor ezzonor dilor mazé zin hosara asé, inore niyalai felai. Biyam sáb, akérottún onottú koum lói kissú hotá hoibar táile hona ze. To alhamdulillah, aijja añár Rohingya koumor moiddé bout kissú hoibálla Allah subhanahu wa taala toufik diyé. Toi añí Kuran ayat uggwá tilawot goijjí, ere tinnó ayat asé. Allah subhanahu wa taala formaiyé de, يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. Allah subhanahu wa taala yiánor mazé kissú hukum endilla formaiyé, Allar loi takwa goittó hoiyé, hóufe Khuda goittó hoiyé, Allare dhoraitó hoiyé, Allar naposón goré de ciz no goittó hoiyé, fúañti fúañti Allah subhanahu wa taala kufur edde munafikor etaat no goittó hoiyé. Dusra ayator mazé Allah subhanahu wa taala formaiyé de, واتبع ما يوحى إليك من ربك. Allah subhanahu wa taala ziyán niki hukum asé, yián mozin solon. Ittiba goron, manon Allar hukumore, Allar hukum mozin solon. E tinnán oror hukum baade, e tinnán oror hukum baade, dusra ayatot ziyán niki hukum Allah subhanahu wa taala formaiyé, ki buli hoile, Allar hukum mozin solon, in solle de óile Allah subhanahu wa taala formadde, فتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. In goijjós de óile, ogi ogi ar honikkar no báfis, ar kissú báfibar zorurot no. فتوكل على الله, or zindigi tor sairgán hotá hoi in goijjós de óile, añí Allar tawakkal gor. وكفى بالله وكيلا, Allah uggwá hí kafi, Allah uggwáre wokil bana, íba uggwá hí tolla kafi ói giyé wokil. Ótolla mor báiyain, añí Rohingya koumore zanaitó sair, añára Allar uore híndilla tawakkul gorí, hás gorí ore zin niki Arkan Rohingya Salvation Army r zin niki Supreme Command, zin niki leader ókkol asé, zin niki central, zin niki head, zin zimmadar ókkol asé, amir ókkol, umara ókkol, sarparost ókkol asé, in alhamdulillah, Allah subhanahu wa taalar hukumot de Allar nobir etaat mozin soler de endilla, Honó halotor mazé añára honó cizor uore iman rakí de endilla no. Fokot Allah subhanahu wa taalar uore iman rakí, Allar uore tawakkul gorí, Allah uggwáre hí wokil banai de, wokil mani de. Toi etolla añára bekkúnottú zani lowa foribó. Ze bái ende niki ze munafek numa insán ókkole, ya dhoilla bodhoilla takot ókkole, Rohingya koumottú ók, ya oinno oinno, ki hoó de, koumottú ók, ejent ókkol zin niki asé, ítara ARSA re furaito sar, honódine no fare, ARSA re furai faribó de. Zeto boro duniyar, fura duniyar takot mili zodi ARSA re furaito sar de óile, honódin no faribó. Yián onoráre yar agottú hoilam. Zodi ARSA zodi ítara ziyán niki hadaf asé, target, Allar hukum mozin soliyóre, zodi Rohingya koum loiyóre goddari no gore de óile, Rohingya koumor amanotore no há de óile, Rohingya koumor zomin loiyóre zodi bagawot no gore de óile, goddari no gore de óile, wallahil azim, ARSA Rohingya koumor zibá niki ARSA asé, ibáre fura duniyar koumor takot miliyóre hótom gorí no faribó. Zodi, yar age hoilam, Allah subhanahu wa taalar monca mubarak óiye de óile, erada mubarak óiye de óile, fura duniyar takot milibar honó dorkar nai. Allar erada mubarak hí kafi, ARSA furaibálla, ARSA automatic furai zaibo. Honó Rohingya takottú furai no faribó, zin niki ARSAr mukhalif asé, endilla ARSA loiyóre, ARSAre furaito sar, endilla endilla takot ókkol, kuwot ókkol, ya oinno gaibi takot ókkol, baror, Borma governmentor ejent ókkol. Ótolla buliyóre mor bái onorá yián zani raká foribó. Yar bade añí ARSAr zin niki fuain asé, añárar membar ókkol, commander ókkol, onoráre añí zanaito sair, honó halotor mazé onorá Allar mukhalifot no goríba, Allar Rosul mukhalifot no goríba. Zettunor mazé tuáñra Allar Rosulor torikare dóriba, Allar hukum mozin soliba, Allah subhanahu wa taalar nusrot, Allar modot, Allar himayot tuáñrar fúañti táibo. Ótolla añí acá gorír, honó halotor mazé tuáñrare mana no zaibo. Tuáñra zodi mukhalifot goródde óile, tuáñra monmani goródde óile, tuáñra dhoilla bodhoilla zodi golot ham ókkol goródde óile, tuáñrare notice lowa zaibo, honó halotor mazé eri diya no zaibo. Yián tuáñra zanoyó, zani raikkó. Ar zulum, borbariyot, jobor zodi tuáñrattú sader óiye de óile, honó halotor mazé tuáñrare maf gorá no zaibo. Kiyólla, Abu Ammaror ziyán niki hadaf accíl, ARSAr yián target, yián ki buli hoile, adolor insaf kaim goron, adol kaim goron, yián Abu Ammaror hadaf. Ótolla buli añí zanai dito sair, honó halotor mazé tuáñrar torfottú honó zulum, jobor, zulum tacaddud honó kiccú no fan. Toi añí tuáñrattú yián acá rakí. Yar bade añí Rohingya koumor duniyar mazé zeto dhoilla niki manúic ókkol, añár koumor businessman asó, boro boro elomdar ókkol asó, ze ze tobkar mazé zeto dhoilla manúic ókkol asó, añí onoráre yián aroz goríyum, onorá nizor woktore, nizor thaimore, nizor dhoilla bodhoilla onorár zika harkot ókkol asé, onorár ham ókkol asé, inore nizor decólla, nizor wotonolla, nizor koumolla sorof goríba buli, hórsa goríba buli. Kiyólla onorá baár decót asó, Allah subhanahu wa taala onoráre akol diyé, onorár akolor mazé wosaat aiccé, matá kúlli baár dec giyó, elom foijjó, onoráttu yiánor istemal nizor decólla gorá foribó, nizor koumolla gorá foribó, nizor decór hók loibar mazé zedún sáth diya fore yián mazé gorá foribó. Yar bade añí zin niki añárar student ókkol asé, ítarare añí hétab goríyum, yián aroz goríyum, mor báiyain, onorá student hodin koumor bicí boro amanot, koum hín loiyóre torokki óde, koumor sinno hín loiyóre óde, student loiyóre, onorá zeto niki nizor koumolla, nizor wotonolla, nizor zominolla onorá lekáfora goríba, dhoilla bodhoilla mediar mazé, dhoilla bodhoilla Googleor mazé, dhoilla bodhoilla netor mazé onorá nizor wotonor sinno diba duniyare, nizor wotonolla hidmot ókkol service diba, Allah subhanahu wa taala eto añárar hók añára toratori loi fariyum. Yar bade añí alem ulamare yó hotá hoiyum, onorá elom zin foijjó, baraye karam, rajan Allar waste, onorá elom sirif modarasar mazé fonná foron, ya imamoti goron, yiánor mazé sorof goríyore boi no táikko, onorá nizor giyare ahadis nabawi, Allar Kuranor hukum hondilla asé, inore onorá istemal goró, nizor wotonolla onorá lami aiyó. Híndilla doctor, master, zeto dhoilla onorá hasti ókkol asó, har zon zon onorá, ki hoó de, yiánor mazé hamor mazé lami aiyó. Zendilla niki añár nobi aláihis salatu wassalam, añár nobi aláihis salatu wassalame ki goijjé? Hazrot Muhammad Mustafa Arobi sallallahu alaihi wasallam nizor Mokka zettór mazé giyói ibattí, iba zaiyóre ki goijjé? Iba zaiyóre dorso tadrisor mazé kifaya no goré, kinaya no goré, iba Modina Corif, Modina Munawwara mazé zaiyóre hijrot goijjé, hijrot gorí baade mukammal toiyari kiyór goijjé? aiyóre nizor woton yián Mokka Córif asé, yiánoré keéngorí hásil goríyum. Ótolla bóli ítara eçé zaiyóre sahabaye keram ókkol loiyóre, muhajirin de ansar miliyóre, ítara uggúa takot banaiyé, 8 bosór musolsol loráir toiyari gorí baade aiyóre nizor wotonoré ítara azad goráiye, nizor wotonoré Mokka Córiforé fotah goijjé. Onorá yó elme nabowi de, elme ilahi, hukme ilahi onorár dilor mazé asé. Alem ulama ókkol, endilla mutaalliminore hoóir, onorá inoré sorof goró, hóssa goró, fitna, fasad, hasad, buguz, adawot, hakad, inottú niliyóre diloré saf gorí félo onorá. Toi ótolla bóli añí acá gorír onorá kiyólla bóli hoóidde, yián onorá zani rakó. Arkanor zomin duniyar bicí ekkán, hás gorí Eciyar ziyán niki añára ze zagar mazé así, yián ekkán bicí jugrafiya lihaze bicí ekkán bicí kimoti zomin. Yé kimoti zominoré sirif Borma zalem militari gormente añáráre eri no zedde no, bolke yiánor mazé beca bicí dhoilla bodhoilla kuwot ókkole, takot ókkole nizor nizor multi project ókkol, multi project, boro boro project ókkol lagai lagaiyóre añárar zominor micthi miça ziín asé, iín nizaiyóre, suú nizaiyóre tarár decor mazé háito saádde. Yián añárattú buzí raká foribó. Añáráre sifir banaiyóre, ziro banaiyóre, añáráre nizor ziyán woton asé, yiánottú hárai felaiyóre, inti duñrai diyóre Arkanor zominottú tará yiánor mazé aiyóre nizor morzi mozin, nizor issá mozin aiyóre project ókkol lagaiyóre, yiánor ziín miça asé, añárattú hoón accíl de, añárattú foón accíl de, añárattú faida foón accíl de, añárattú istemal gorón accíl de, Ruáingga de, ar Ruáingar mazé, Arkanor mazé de oinno kessú koum ókkol asé de, iínottú faida foón accíl de. E halotor mazé oinno zagattú aiyóre, oinno oinno koum ókkole aiyóre, yiánor mazé multi project ókkol lagaiyóre faida tulí de. Yián añárattú bekkúnottú nozor raká foribó. Zedún politik goródde asó, siyasot goródde asó, alem ulama, daktor mastor ókkol, bekkúne zani rakíba bóli acá gorí. Ótolla báiyain, ektelafore forai, ettehador mazé ai zagói, ettefakor sáte bái bái boni zagói, ektelafore forai di félai, dilore saf gorí félai, ezzone ezzone maf gorí di félai. Toi yián zodi gorí dóile, biiznillah azza wa jal, bicí korib woktor mazé añára añárar targetor mazé foóñsiyum. Toi hotá dur ar iín hoiyóre añí furai diyum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.